cari pai sisa ku mai tong hari. Indah ka mungkin ka bake adia den minta apiti. Bukan den anggan nak menaruikan cinta kita ko kapalaminan, sedangkan hidup denai ko hanya hari ke hari yo latih makan. Hari ke hari yo lebih makan. Denai indah kemaharokan rasa kila biaya pada makan. Nan pokok denai yo sacapenyo tolong denai cari pai sisa ku mai tong hari. Indah ka mungkin ka bake adia den minta